Ameni. Phahla Jesu, phahla Jesu. Hawu Nkosi yami, bulisa isithathu esigcwelisa ubuThixo, bulisa otata, bulisa omama, bulisa abatsha iSunday school ngegama elihle lenkosi yami enguYesu Kristu. Kumnandi bangcwele ukuba lapha, kumnandi ukuba lapha. Uyayazi uba ndiseholide yini? Bekumele uba ndiseKapa, ndiyile nje iveki eKapa. Athi amadodakazi am ube uyajika, ndithi bethunani ndiyajika. Ndisaya elangweni, ndiyokwenza inkonzo phaa. Bathi ayibosisi kodwa ndithi bethunani andikwazi ujika, ndiyahamba. Hayi sisi, hayibo nyhani, ndithi bethunani ndabhukisha iteksi uba izondithatha ngecawa, ngecawa nyhani yazondithatha iteksi. Uthi umyeni wam uzimisele uba uyahamba, ndithi ndizimisele bethunani andijiki. Kumnandi ukuba lapha, uBawo undakhile, uBawo undakhile. Ndiya ngaphesheya ndakhiwe nguye, ndiya ngaphesheya endakhile uJehova. Andikhiwanga ngoluntu kodwa ndakhiwa nguye. Andiyambonga uBawo ngokuba lapha, andikagqibezeli sezawuza. Uthi utata umonakalo nkosi yami, mayingayi mayikhe mayitsale, ndithi mayitsale. Uthi nakayiwasaphangela, ndithi bethunani mna ndiphangelani, mna ndikhona. Awu nkosi yami, kumnandi. Igama lenkosi liyeyisa, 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 igama lenkosi liyeyisa, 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 Sisithathu esixwayisa ubuThixo, bulisa utata ngegama elihle lenkosi yami Yesu Kristu, bulisa omama bonke ngegama elihle lenkosi yami Yesu Kristu. Ndiyabulisa nkosi yam, bazalwane bale ntaba yaselangweni. Ndiyanithanda bethunani. Ndiyambulela kakhulu uThixo ngumakhulu wethu, ngumama wethu omdala. Sikhona kule ndawo yaselangweni nkosi yam. Siyanithanda bangcwele, siyambulela ukuthi uThixo ukhona nathi kule ndawo. Siyambonga ukusuka kwethu endaweni yaseOtsoni. Sisukile endaweni yaseOtsoni sizonqula uThixo kule ndawo. Besikade sibona ke apha ku-YouTube, omnye unyaka ndisayibona, sibona ibandla laseKapa bezonqula uTata Mbonakalo. Sanomnqweno empilweni yam, ndiyanqwena enkosi yam khe ndizawukhonza kule ntaba. Wenzile uThixo nkosi yam saza kule ndawo. Wenza uJehova kwenzeka. Siyambonga uThixo bangcwele osihlanganisileyo kule ndawo. Sizova izwi likaThixo. Kuthethiwe kule ndawo ngento zonke, kuthethiwe saqala ukusuka sifika kule ndawo. Kwathethwa ngabantwana bakaThixo, bathetha nkosi yam ngezwi lenkosi besakha. Kumnandi ukwakhiwa lizwi lenkosi ngoba uThixo uyasakha. Sesiwela nkosi yam, kodwa sishiye izinto zika-2025. Sizawuhamba kule ndawo sakhiwe nguThixo ngezwi lakhe. Kulithi izwi lenkosi nkosi yam, abakholose ngoYehova banjengentaba, uthi ayishukumi, imi ngonaphakade. Sishukunyiswe nguSathana kulo nyaka, kodwa siyawela, siya ngaphesheya, sihamba nobungcwele bukaThixo, sihamba nomongcwele, sihamba sakhiwe lizwi lenkosi. Sikhona kule ndawo nkosi yami, nganguThixo phinde. Bendinomnqwene ngaske, njengoba ubhuti omkhulu ebesithi, ii-Easters masibe kule ndawo, bendisitsho mna kuqala kule ndawo ii-Easters nkosi yam ke. Noba ke ku-2027 sizawuba kule ndawo. Siyamethemba uThixo. kuye. Awu Nkosi yam, uthi akabadanisi. Awu sibonga uThixo namandla. Lithi izwi lenkosi, Nkosi yami, uJehova ungamandla phezu kwembandezelo. Zingakhona imbandezelo, kodwa yena uSomandla ungamandla phezu kwazo. Sekukhona ukufa, sesikhona ipain emzimbeni, kodwa yena uSomandla ungamandla phezu kwepains. Bangcwele, sikhonza uThixo, masibambe sesilivile izwi lenkosi, masiphesheya sibambe unamandla, sibambe izwi lenkosi, sihambe nenkosi enguJesu, silibambe ivangeli singajiki, ngoba uYesu ufuna abafundi abazohamba indlela kunye nenkosi uJesu, ngegama likaJesu. Simukhonze imihla ngemihla. Haleluya, mukhulu umusa kaJesu, simenyiwe namhlanje ukuza Hallelujah. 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 Thatha ithuba lwesithathu sigcwalise ubuThixo, uThixo wethu osidalileyo, eyingesithi bulise uYesu Kristu ophakathi kwethu, owanikela ngempilo yakhe ukubana kuzuzeke nam. Ndizawuthi nam ngoba ndizuzeke ngenxa yenkosi uYesu eyathunywayo ukuba mayibuye izoba ngumxolelanisi wam noThixo wam. Xa bendizelwe ngumama wam, mna ndaphuma ecaleni ndenza ngokuthanda kwenhliziyo yam, kodwa inkosi uYesu yabuya yazondidibanisa noThixo obendidalile. Ndibulisa umoya oyingcwele esashiywa naye ukuba abe ngumkhamfathi, ukuba abe ngumthetheleli, ukuba abe ngumqondisi, ukuba abe ngumvuli wengqondo zethu, ukuba abe ngumkhumbuzi wethu. Ndibulisa eso sithathu sigcwalisa ubuThixo. Ndibulisa ootata, ndibulisa oomama. Haleluya, haleluya emvuselelweni. Inkosi yoxolo mayibe nathi. Okokuqala mandibulise isithathu esigcwalisa ubuThixo, uThixo Uyise, uThixo Unyana, uThixo Moya Oyingcwele. Ndibulise ootata abakhulu bebandla, oomama abakhulu, oomama bonke, ootata bonke, abantu abatsha. Lume phambi kwenu nguBabalwa Zenani, ndiligodukala lapha eMthatha. Ndisuka kumhlaba seOutsoni, ndigile imikhuba eMthatha.